¿Antojo de un muffin salado pero sin horno y en un minuto? Esta receta es para ti. En una taza apta para microondas, bate un huevo con un chorrito de leche, un poco de queso rallado y tus vegetales favoritos picados, pimiento, cebolla, espinaca. Condimenta con sal y pimienta. Lleva al microondas por aproximadamente 60 segundos, o hasta que el huevo esté cocido. Un muffin de huevo esponjoso y lleno de sabor, listo en tiempo récord. Ideal para un desayuno o snack rápido.